Gelle helli robibaror ret sommagot Uma rajnitibid Pradyot Kishore Debbarman a TTAADC-r CEM Purno Chandra Jamatia ajil olo Gomoti jelar jela sasok Sunanu Torit Kanti Chakmar sorkari amot. Mattor pijor udi ejer, hiyanni goroj, redo sommagot hi goroj te pare? Seyo aro sorkari sutir dinot. Juli dorot teyi police hammo habiluni daittor somare holak jela sasok niyomor baire harolloi dega no gore. Sibe je odo sat. Aro jodio dega guribar ole Gomoti district sorkari office-ot dega guri paribat. Dega no goranai sette Pradyot Babu aro CEM Purno Chandra Jamatia piri pelak haliyade. Ei ghotonagan ninei sotpotti olo sadharon manuchunor monani. Hiye hodon niyomor baire hiyo jone jei no paron. Siyan do susason. Ikkunu hodagan olode ikku IAS officer, Gomoti jelar jela sasok, ikku Oma rajnoitik bidor loge ettoman redo sommagot dega no goranai nanan jone nanan hoda hodon. Salen ikku pijor udi ejer Tripura rejjor Gomoti jelagan gottal dejor mujungi Bharodor Prodhan Montri Narendra Modi ade puroskar pei rejjor mu ojol guri di Sunanu Torit Kanti Chakma. Aro Tripurar muluk montri Doctor Manik Saha Sunanu Torit Kanti Chakmare ojar baledi a hojpana janeye. Gelle redor sei ghotonagannot ikkunu nanan pijor a social media-t lega legi soler. Ei hoboronalot gonatte obatte bege somar pudi follow guri thago Jum Sodok Times-o loge. Patturu turu. এটা আমি কি না, করি? এটা আপনার প্রবলেম। এইভাবে না, নাকি স্যারকে, ও তো VIP হয়ে গেছে কি? স্যার আমরাকে বলেছে যে, মানে, দেখা করলে অফিসে যা দেখা করতে হবে, মানে, বাংলার যাদের কেউ দেখা না করে। তা আমরা উপরে আমরা চিন্তা করছি, আমরা পুরো বাকি যেই হোক, মানে, দেখা করলে অফিস মুখ্যমন্ত্রী আমার সঙ্গে ওনার বাংলাতে দেখা করে যখন এমার্জেন্সি থাকলে, এই তো, he is a public servant. এটা এখন He is a public servant. Public servant-এ 24 hours available থাকতে হবে। আচ্ছা, আমি তো নিজের কাজ দিয়ে তো এসে নেই। এর একটা এমার্জেন্সি ছিল। বুঝতে পারলাম না। দেখা ঠিক আছে, আপনার কি করবো? আপনি চলে, চলে, চলে। এটা আমার কিছু করার নেই। মহারাজের সঙ্গে দেখা করে না। হ্যালো। আমি।